Sombare mui Ponchodoshi probarona odhisthan gorongor. Gelle bojoror probaronattun dhuri ei bojoror probarona song tumi ei punyo hola aji loye bap-bei ma-bon lok, song somajje lok, song somari lok, ei jabot tumi juni hiyoi mor onnai bhul golot dei thago, suni thago, nole sondeho guri thago, sini badeyo mui juni no janinei, no bujinei tomare gel ditan, hono dangor hoda hoitan, mor bebohar loi haror monot duk lagei than, sale punyo het pujoniyo bhikkhu songho mujungot ecche siyani huji mone mon dil sabak guri moitri chitto loi siddigol guri toma hudu huli hongor, bangi hongor. Bap-bei ma-bon lok, song somajje lok, song somari lok, hojoli guri, noniye guri, toma idu at jur gurinei hema sangor, doye gurinei, borjon muni gurojon ijebe, guro manitte hema guri duon. Ditiyobar ebong titiyobareyo se Bhogoban Orhot Sommok Sombuddhore tinbar ju ju. Marore dhori nagore jot theye Upogupto Bhantereo tinbar ju ju. Ei halor Bhogoban Sabok Buddho Sorabhigga Orhot Porinirban Prapto Bonobhantereo tinbar ju ju. Ei halot, ei bap-bei ma-bon lok, song somajje lok, song somari lok, hujoli guri, nonei guri, toma idu at jur gurinei hema sangor, doye gurinei, borjonuni gurojon ijebe, gurojonuni borjon ijebe, song somajjeuni song somajje ijebe, song somariuni song somari ijebe, more Kolyan Mitro babinei, mor se bojong amanitte, banne amanitte hema guri duo. Bek poran bolagun sugi odo, dukkottun mukto odo. Sadhu, sadhu, sadhu. Udi, ei somoyot tumi jodi hoda hode oi, te hene obo se? Te tomar ecche danor moddhe age, ei sorbojonin bhabe ei Buddho murti dan, Songho dan, Otto Porikkar dan, ei 86,000 batti dan, aro de 130 manuj dan. Te ar agede olode Adik Buddho pujo, ei Labi Shrestho Sibuli Bhante puja, Mar Bijoyi Orohot Upogupto Bhanter puja, ar Srabok Buddho Orohot Porom Pujjo Sroddheyo Bonobhanter puja. Te aro olode ibet ei ebot guri iye jigun dan, je tumi tenga dan do, siyot olode sigunor dan. Te aro olode ei je Buddho mondirbot asonanot je ebo, je tiles ani dan don, ja horoj lage dijon. Te ikko do nang no pang hi bap bola. Te sibe ikko, te aro ikko olode Sobon Chakma, te aro olode GATI, te aro olode mor driver sikka guru, i mastor, i Ripon Chakma, tara olode dijone ei asonan ja lage tara sen horochan gotte ai de. Te tararo punyo, aro olode ei, tara olode aro ei bektigoto bhabe ibe tara aro ibe somadan gotton. Te bekkune ekka sadhubad do. Te ei babotte gurinei jedokkani je tomar je daniyo sunjuk joma oye, ini bekkani ek somare oi jabo goi ai de. Te indi olode tomar amar gidi gutti attiyo sojon jara muri jeyon doi, te tara udije punyo dan, ami jara baje agi, ama udije punyo dan. Te ei bisoye arekka guri hong, bajon basi agon. Te tumi, te jemon ami ebot aras prodip no ani nai. Ei udije gora pore de. Ei thik todrup se udije ami ebot ei manuchun uttolon guribonge ai de. Te haje bajon basi agon. Ei manuchun, asole ei manuchun ibe bohut tenga horoj oye ai de, manuchun a ibe olode ja jeye, ei, ibe olode habor. Hine bujje de ai de, tare tare hine bujje, habor hine bujje, tare da foundation hine bujje ai de, hine olode ebo tolottun ana oye. Te ibo horoj oi 170 tenga porjonto, noi, sorry, 270 tenga, ije gocchonge ai de. Te bekkani ekko te horoj. Ta sidu no puri gundoi. Ta pojje hoide muloto olode ei jemon idu jodi gabujje une aro hoyekjone jodi bol di thaki, ami do je bol dei ni, aro jodi bol di thaki, manuchchune sokkene jadi olo. Tai jemon sorana ecche, tai tare olode ebo daily 1000 1000 de bocche. Tai amiyo bol dei bocchoi. Tai aro hoyekjone je bol, bes bol di, bol di, je bohut jone bol di, tole sindi baro din hatti. Ta sindi ama daily 1000 1000 gori bohut ama gorot jeye, te aro ja haborani hine bocche. Ek dagi olode 30 tenga, 50 tenga, eba bojjore hine bocche, aro indi te aro indi undi, te he aro sigol hoite bekkani milinei mile 270 tenga bojje guri aide. Te ami 300 tenga dorong. Te hitte haron, hitte loi ami 300 tenga? Te mul haronan olode, te igun olode mui patte home, te ami je peno pattun banebong, patte mile guri ibe uddog loi olode. Ibe noi de, te mui se support gocchong, hi age olode, amiyo jog dibong, ami ongshogrohon guribong. Te hongotte oi edi age, hona hona dibo, igun sorbojonin bhabe noi. Bujjo ni? Ibe olode jattun jattun icche gore, jattun jattun mone hoi, ekko pare, dibe pare, tinno pare, horottun dibakke. Hono iyot baddhotamulok noi, hamakkai bile de puribo, sedokke noi. Bujjo ni? Dojjo bile jattun je mone hoi, bile mui ekko dim, othoba dibe dim, horoj dim, othoba bile ekka bile bap muri jeyondoi, ma muri jeyondoi, oi jona oi edi age, tara name ekko dibe didi. Ei babotte gurinei jone serbo, paccho, ekko dibe gurinei, bohut jone ibe donde ai de. Te aro olode ibo, ei je battigun, ibe te bohut jone hosto gojjon, porishrom gojjon, te lodinga don, ei je habor don, tara ek dagi hoito hobor no pan. Te tumi jodi aro jodi dibar mone hoi, tahole te ek dagi hoito onusthan pore di pariba, hono somoy jane tengagun, ikko tumi ucchorgo guriba de. Ikko mone mone hamakkai jodi dibar mone hoi, tumi mone mone do somoy jane ucchorgo guriba, pani daliba, tolode bana sokkene bana ije pani daliba tengagun ai de, ei jatte mui ligi di, ei bohut jone don. Te aro olode ojadi agon degor, ei jidukkun ami suru je tar batti baneye, hintu tele no obo, hoyekka guri ibe thai de telo. Te haje tel do ekko prochur dam. Te hi guriba, ei onusthan sej ole, ebo tumi ja pare, mui do hoyekkan aro adha litar paro, 1 litar paro, protiti ghore ghore, mane ekku ekku aniba. Te ekku dega jatte olode ebo telo doro hom, ebo battigun bej. Bujjo ni? Te haje igun olode tele no ulebo, tele aro prochur lagibo. Dega jatte ai. Te haje ui ekko ja sinde gorong mui jidukkun batti, ui ekko edore jodi tui jodi ekko libibo, de para olode. Bujjo ni? Ei. O.